Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирне ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ тӑсать. Студире Надежда Яковлева сывлӑх сунатӑп. Паянхи тӗп темӑсем. Ҫуркунне ҫывхарнӑ май республикӑри автомобиль ҫулӗсене йӗркене кӗртмелли тапхӑр ҫитсе пырать. Чӑваш Енри чи тирпейлӗ хула тата ял тӑрӑхӗсене палӑртрӗҫ. Республика команди Раҫҫейри ял спорчӗн хӗллехи вӑййисене хутшӑнма Пермь тӑрӑхне тухса кайрӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫак кунсенче Крым Республикинче ӗҫлӗ тӗлпулусем ирттерет. Паян икӗ республика хушшинче килӗштерсе ӗҫлесси ҫинчен килӗшӳ алӑ пуснӑ. Михаил Игнатьев Крым правительствин ертӳҫипе тӗл пулнӑ. Ҫавӑн пекех Ҫӗнӗ Шупашкарпа Феодосий пӗртӑван хуласем пулса тӑни тата Патӑрьелпе Бахчисарай районӗсем туслӑ ҫыхӑну йӗркелесси ҫинчен калакан килӗшӳсем алӑ пусма палӑртнӑ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Симферопольти предприятисене ҫитсе курӗ. Крым чӑвашӗсемпе тӗл пулӗ. Унта хатӗрленӗ репортажсене ҫитес кунсенче ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗсенче курма пултаратӑр. Чӑваш Енри пулас инженерсемпе конструкторсем ҫак профессисене шкул саккинченех алла илме пултараҫҫӗ. Ҫулталӑк каялла Шупашкарта Ҫамрӑксен инновациллӗ пултарулӑхӗн центрӗ ӗҫлесе кайрӗ. Ҫак тапхӑрта мӗнле ҫитӗнӳсем тунӑ вӗсем? Кун пирки тепӗр сюжетра. Александр Быков Чӑваш патшалӑх университечӗн машиностроительнӑй факультетӑн пиллӗкмӗш курсӗнче вӗренет. Пӗлтӗр ҫамрӑксен инновациллӗ пултарулӑхӗн центрӗнче юлташӗсемпе пӗрле Раҫҫейри пӗрремӗш ҫар карапӗн кӳлепин макетне тунӑ вӑл. Чертежсем 600 страница йышӑннӑ. Полтава карапӑн макетне Питӗрте вырнаҫтарнӑ. Ҫамрӑксем центр лабораторийӗсенче компьютер программисемпе кирек мӗнле 3D-тӗслӗх те тума пултараҫҫӗ. Кӳршӗ пӳлӗмрех вара компьютерти схемӑсем тӑрӑх макетсене ӑсталама пулать. Лаборатори пурне те йышӑнать, шкул ачисене те, студентсене те. Ҫамрӑксем 21-мӗш ӗмӗр роботсен ӗмӗрӗ пулать теҫҫӗ. Часах вӗсем заводсенчи рабочисене те улӑштарӗҫ-мӗн. Анчах ҫакӑ ҫынсем пачах ӗҫсӗр юлнине пӗлтермест. Роботсене шутласа тупакансем тата вӗсене ӗҫлеттерекенсем шӑпах ҫынсем-ҫке. Ӑс-тӑн аталанӑвӗпе ҫуралнӑ схемӑсӑр робот тимӗр купи ҫеҫ. Малтанлӑха ачасемшӗн лабораторири ӗҫ вӑйӑ вырӑнне ҫеҫ. Вӗсем ансат роботсем тӑваҫҫӗ, кайран вара инновациллӗ предприятисенчи евӗр оборудовани ҫинче ӗҫлеме хӑнӑхаҫҫӗ. Ҫапла майпа пиллӗкмӗш курс пӗтернӗ тӗле ӗҫе пикенме хатӗр специалистсем пулса тӑраҫҫӗ. Ҫулталӑк хушшинче кунта регионсем хушшинчи конференци иртнӗ. Шкул ачисем хушшинче робототехника тӑвассипе олимпиадӑсем йӗркеленӗ. Ҫитес вӑхӑтра вара пӗтӗм тӗнчери олимпиадӑн регионти тапхӑрӗ пулӗ. Ваккӑн сутакан компанисен Раҫҫейри ассоциацийӗ социаллӑ пӗлтерӗшлӗ таварсен хакӗсене пӗр шайра тытса тӑма йышӑну тунӑ. Апат-ҫимӗҫ списокне вӗсем хӑйсем йӗркеленӗ. Кун пирки Чӑваш Республикин экономика аталанӑвӗн, промышленноҫ тата суту-илӳ министерстви ӑнлантарса пачӗ. Паянхи кун пирӗн министерство суту-илӳ организацийӗсен тытӑмлӑхӗсемпе япала хакӗсене ӳстерес мар енӗпе питӗ ҫывӑх ӗҫлет. Калӑпӑр, апат-ҫимӗҫ таварӗсем ҫумне хушма хаксем, наценка теҫҫӗ-ха ӑна, чакарасси пирки калама пулать ҫакна. Чылайӑш суту-илӳ организацийӗсем пӗлтӗр ҫав наценкӑна 30% тунӑ пулсан, паянхи кун чи кирлӗ апат-ҫимӗҫ продукчӗсем ҫине 10-20% таран чакарчӗҫ. Тӗслӗхрен, Магнит магазинта ҫӑнӑх ҫине ҫав наценка 26% пулнӑ пулсан, халӗ 6%. Тип ҫу ҫине 16% тунӑ пулсан, халӗ 3% тӑваҫҫӗ. Хамӑрӑн Чӑвашри суту-илӳ тытӑмлӑхӗсене илсен, калӑпӑр, Санар текен лавккасене, лавккасенче суту-илӳ хушма хакӗ 20 процентран иртмест. Кашни кун ҫимелли апатсене ҫӑкӑр, сӗт, чӑх ашӗ ҫине 10% кӑна тӑваҫҫӗ. Унсӑр пуҫне магазинсенче хӑш-пӗр япаласен хакӗсене чакарса сутмалли акцисем ирттермелли пирки чылай пулмасть суту-илӳ организацийӗсен хуҫисемпе тӗл пулса калаҫнӑччӗ. Паян вара кун пек акцисем чылай лавккасенче ирттереҫҫӗ. Пирӗн республикӑра чи пысӑк федераллӑ магазинсен тытӑмлӑхӗсем Лента, Магнит, Пятерочка, Метро. Вӗсен Аккорд текен Раҫҫейри пӗрлешӗвӗ ӗнер Хӑш-пӗр апат-ҫимӗҫ продукчӗсем ҫине хаксене икӗ уйӑх таран ӳстермесси ҫинчен телевидени урлӑ пӗлтерчӗҫ. Паянхи кун ку хыпара Метро суту-илӳ комплексӗ ҫирӗплетрӗ. Ку комплексра 13-мӗш февральтен пуҫласа 13-мӗш апрельччен ҫӑкӑр, сӗт, парне, макаронсем ҫине хаксене ӳстерместпӗр тесе шантарчӗҫ. Ытти магазинсен тытӑмлӑхӗсем те ҫывӑх кунсенче ҫакӑн пек лайӑх хыпар пӗлтерессе шанса тӑратпӑр. Ҫуркунне ҫул-йӗре уйрӑмах тимлӗ пӑхса тӑмалла. Кӑнтӑрла ирӗлтерсе ҫӗрле шӑнтнӑран вӑл пӑрпа витӗнет. Унсӑр пуҫне хӗл хыҫҫӑн шӑтӑк-путӑксем тухаҫҫӗ. Ҫак ҫитменлӗхсене халех пӗтерме пулать-и? Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Юр ҫуса тӑнӑ вӑхӑтра ҫул-йӗр ӗҫченӗсен талӑкӗпех ӗҫлеме тивнӗ. 150 техника таран ӗҫленӗ. Нумаях пулмасть ҫул ҫинчи шӑтӑк-путӑксене юсама пуҫланӑ. Бетонпа асфальта сарнӑ чухне усӑ куракан минераллӑ хутӑш урамра 10 градус сивӗ таран пулсан та ӗҫлеме май парать. Лайӑх ҫанталӑкра 20-25 тӑваткал метр лаптӑк юсаҫҫӗ. Малтан долбит тӑватпӑр компрессорпа, унтан продувать тӑватпӑр, кайран хӗртетпӗр, типӗтетпӗр. Вара бетонпа хӗррисене, лакӑмӗсене ярса тухатпӑр. Вара холодный асфальт хуратпӑр. Хунӑ хыҫҫӑн якатса, кӗреҫепе майласа, кайран виброплитапа катать туса тухатпӑр. Йӗри-тавра шыв ан кайтӑр тесе хӗррисене бетонпа обрабатывать тӑватпӑр. Ҫул ӗҫченӗсем ирӗлекен юра тасатма пуҫланӑ. Техникӑпа ҫул хӗррисене тасатаҫҫӗ. Ал халӗн ӗҫлемелли те самаях. Ҫӗр ишӗлме пуҫланипе те ҫулсем ванаҫҫӗ. Ҫурхи ейӳ пуҫланӑ май шыв пӑрӑхӗсене уҫма хатӗрленеҫҫӗ. Ҫуркунне ҫитнӗ май обочина халь тасатса шыв ан пултӑр тесен, шыв ан пултӑр ҫул ҫинче шыв пулчӗ тӗк ҫул ванса пырать. Вӑхӑтра тасатсан шыв отводит тумалла. Паян хӑвӑрах куртӑр, халь ӑшӑтса пырать ҫанталӑк, кӑнтӑрларан шыв отводит тума пуҫлатпӑр. Кӑнтӑрлаччен урок ӗҫсене туса пытӑмӑр ӗнтӗ. Ҫула пӑхса тӑма ятарлӑ автоматика тытӑмне хута янӑ. Республикӑра ҫул-йӗре тӗрӗслекен ҫичӗ пост ӗҫлет. Вӗсем сывлӑшӑн ҫул ҫинчи шуса пыраслӑх температурӑсене, машинӑсен ӳсӗмӗ мӗнлерех пулнине Чӑваш ҫулӗсен управленин диспетчерӗсен службине пӗлтерсе тӑраҫҫӗ. ГЛОНАСС спутник системипе ҫул ҫинче ӗҫлекен техникӑна тӗрӗслеме май пур. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Николай Яковлев. Чӑваш Енре чи тирпейлӗ хулапа ял тӑрӑхӗсене палӑртрӗҫ. Строительство министерстви йӗркеленӗ конкурса республикӑри 14 муниципалитет хутшӑннӑ. Комиссие вӗсем 20 материал сӗннӗ. Чи лайӑххисене суйласа илме ҫӑмӑл пулман. Конкурс суммисене тесе ҫирӗплетмешкӗн пулать. Унчченхине районсемпе хуласем пӗтӗмпе те 13 ӗҫ тӑратнӑ пулнӑ. Халь акӑ ҫиччӗ ытларах. Строительство министрӗн ӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫласа пыракан Сергей Безруков палӑртнӑ тӑрӑх, апла пулсан хӑйсем пурӑнакан вырӑн тирпейлӗхӗшӗн тата унӑн илӗртӳлӗхӗшӗн тӑрӑшакансен йышӗ те ӳсет. Конкурс ҫӗнтерӳҫисене хавхалантармашкӑн Чӑваш Ен бюджетӗнчен кӑҫал 1 миллион тенкӗ укҫа пӑхса хӑварнӑ. Чун хӗпӗртет. Мӗн чухлӗ хитре тума пултаратпӑр. А хӑш-пӗр чухне вара хитрене ҫакна кӑтартма пултараймастпӑр. Это. А питӗ те кӑтартас килет. Мӗнле тунӑ хитрелӗхе ытти ялсене те, хуласене те сарас килет. Конкурса вӑл е ку хулапа ял тӑрӑхӗнчи халӑх йышне кура пӗтӗмлетнӗ. Ҫапла майпа ҫӗнтерӳҫӗсен йышне кӗнисен шутӗнче Вӑрнар хула, Кӳкеҫ, Элӗк, Ҫӗньял-Покровски ял тӑрӑхӗсем. Вӗсем ӑна чӑннипех тивӗҫлӗ вара. Ҫак конкурс пулӑшать вӑл ӑмӑрту урамсене таса тытма. Ҫӗнӗлле клумбӑсем тӑваҫҫӗ, парксем тӑваҫҫӗ. Пӗвесене тасатса пыраҫҫӗ. Прямо пӑхса тухнӑ ҫӳрен чухне чун ҫӗкленсе пырать, хӗпӗртесе ҫӳретнӗ ҫак конкурса пӑхсан те. Тӳресем палӑртнӑ тӑрӑх ҫӗнтерӳҫӗсем тивӗҫнӗ 1 миллион тенке тӑван ял-хула тӑрӑхне малалла аталантарма ярӗҫ. Ҫитес ҫул вара тирпейлӗх конкурсне хутшӑнакансен йышӗ татах ӳсессе шанаҫҫӗ. Игорь Поручиков, Алена Алтухова, Сергей Рябчиков. Республика. Тема тӑсӑмӗ малалла тӗплӗ калаҫура вӑл ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ хыҫҫӑн тухӗ. Комсомольски районӗнчи Хирти Сӗнтӗр ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ Геннадий Ефремов ял тӑрӑхне хӑтлӑх кӗртес тӗллевпе мӗн туни пирки каласа парӗ. Шупашкар хула администрацийӗнче нумай хваттерлӗ ҫуртсене тӗпрен юсассипе ҫыхӑннӑ ыйтусемпе хӗрӳ лини ӗҫлеме пуҫланӑ. Аса илтеретӗп, Чӑваш Енре ку енӗпе ятарлӑ программа 2014 ҫулхи раштав уйӑхӗнче хута кайрӗ. Хула ертӳҫисем ҫынсене уйрӑмӑн йышӑннӑ тата вӗсемпе тӗл пулнӑ вӑхӑтра капиталлӑ юсав программи пурнӑҫа кӗртессипе ҫыхӑннӑ ыйтусем нумай ҫуралаҫҫӗ. Чылай чухне ҫынсем мӗншӗн тӳлемелли пирки пӗлмеҫҫӗ, тӳлевшӗн комисси укҫи пысӑк пулнипе кӑмӑлсӑр. Юсав ӗҫӗсене ирттерессине 30 ҫултаран кӗтмелли те ыйту ҫуратать. Тата регион операторӗ пулма мӗншӗн шӑпах ҫак компание суйласа илнӗ-ши? Ӑнланмалӑха пӗтермешкӗн ӗнтӗ Шупашкар хула влаҫӗсем хӗрӳ лини йӗркелес тенӗ. Тунти кунсерен 15 сехетрен тытӑнса 17 сехетчен 64 22 16 номерпе шӑнкӑравласан строительство министерствин специалисчӗсем хуравлаҫҫӗ. Ытлари кунсерен тата юн кунсерен 8 сехетрен тытӑнса 17 сехетчен 23 42 31 номерпе сирӗн ыйтусене Шупашкарӑн ҫурт-йӗр фончӗн управленийӗн специалисчӗсем кӗтеҫҫӗ. Эрнекунсерен 8 сехетрен тытӑнса 17 сехетчен 23 50 63 телефонпа хула администрацийӗн ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх секторӗн специалисчӗсем лантраҫҫӗ. Раҫҫей Президенчӗн пуҫарӑвӗпе 2015-мӗш ҫулта литература ҫулталӑкӗ иртет. Чӑваш Енре вара республика Пуҫлӑхӗ ҫавӑнпа пӗрлех Константин Иванов ҫулталӑкне ирттерме йышӑннӑ. Вӗсене сӑнарлакан эмблемӑсен конкурсне ҫак кунсенче пӗтӗмлетрӗҫ. Чӑваш Енре Константин Иванов ҫулталӑкне халалланӑ элем конкурсне 24 ӗҫ тӑратнӑ. Вӗсен йышӗнче ӳнер ӗҫченӗсем, студентсем пулнӑ. Пултарулӑх ӑмӑртӑвӗнче Чӑваш наци музейӗн ӗҫченӗ Андрей Поляков ҫӗнтернӗ. Унсӑр пуҫне республикӑри культура министерстви Константин Иванова халалланӑ тепӗр конкурс пуҫарнӑ. Унта илемлӗ хайлавсем ҫыракан, вулакан авторсем хутшӑнма пултараҫҫӗ. Вӗсем 40 ҫултан аслӑрах пулмалла мар. Конкурс юпа уйӑхӗн 31-мӗшӗччен иртет. Ӗҫсене электрон адреспа ярса памалла. 64 22 34 номерпе шӑнкӑравласа пӗлтермелле. Иртнӗ ҫулхи юпа уйӑхӗнче ҫӗршыври вӗрентӳ учрежденийӗсенче пулас пенсие йӗркелемелли тытӑмпа паллаштаракан уҫӑ уроксем иртрӗҫ. Пенси фончӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗ те ҫак ырӑ пуҫарӑва хастар йӗркелерӗ. Пенси енӗпе илнӗ пӗлӳ ҫирӗплӗхне пирӗн ачасем пултарулӑх конкурсӗсенче ҫирӗплетрӗҫ. Ҫак тӗллевпе республикӑри 46 вӗренӳ учрежденинче уҫӑ уроксем ирттернӗ. Вӑл шутра Шупашкарти ӳнер училищи те. Халӗ студентсем пенси мӗнле йӗркеленине, унӑн виҫине мӗн витӗм кӳнине тата ятарлӑ калькуляторпа ӑна мӗнле шутласа кӑлармаллине пӗлеҫҫӗ ӗнтӗ. Студентсен пӗлӗвне тӗрӗслеме «Санӑн пенси, санӑн стратеги» ятпа плакатсен конкурсне йӗркеленӗ. Паян вара Пенси фончӗн Чӑваш Енри управленийӗ унӑн пӗтӗмлетӗвне ҫирӗплетрӗ. Ҫӗнтерӳҫӗ ятне Шупашкарти ӳнер училищин 12 студенчӗ тивӗҫрӗ. Шалӑва конвертпа илтӗн пулсан ватлӑхра пенсисӗр тӑрса юлӑн. Пенси мӗнле йӗркеленни ҫинчен ҫамрӑклах пӗлмелле. Пысӑк ӗҫ укҫи – пысӑк пенси. Ҫак сӑмахсене ачасем ӑша хывса пултарулӑх конкурсӗнче ҫирӗплетрӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсем хисеп хучӗсемпе парнесене тивӗҫрӗҫ. Студентсен ӗҫӗсемпе Раҫҫейри пенси фончӗ ӑнлантару ӗҫӗсене ирттернӗ чухне усӑ курма палӑртать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Евгений Анисимов. Чӑваш Енри Шалти ӗҫсен министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, табакпа кӗрешекен саккуна пӑснӑшӑн икӗ ҫул хушшинче республикӑра 588 ҫынна явап тыттарнӑ. Ҫав шутран сакӑр тӗслӗхре ҫул ҫитменнисене ҫак сиенлӗ йӑлапа йӑлана явӑҫтарнӑшӑн ача-пӑча лапамӗнче пирус туртма вӗрентекенсене те алӑран тытнӑ. Штрафсен пӗтӗмӗшле шучӗ 260 пин тенкӗпе танлашнӑ. Хальхи вӑхӑт тӗлне йӗркене пӑсакансенчен 170 пин тенкӗ шыраса илнӗ. Пирус туртма чаракан саккуна 2013-мӗш ҫулта йышӑннӑ. Вӑхӑт нумаях иртмен пулин те саккун витӗмӗ пурах. Шкул, университет, стадион, ача-пӑча лапамӗсемпе пахчисен таврашӗнче, больницӑра, самолетпа метрора тата ытти транспортра пирус туртма юрамасть. Сиенлӗ ҫак йӑлапа туслисен ҫав учрежденисенчен 15 метр айккинче пулмалла. Пӗлтӗр саккуна тата хытарнӑ. Хӑна ҫурчӗсенче, кафесенче, барсемпе ресторансенче, суту-илӳ центрӗсенче, чукун ҫул лапамӗсенче те чӗлӗм туртма чарнӑ. Пирус таврашне уҫҫӑн сутма тата ӑна рекламӑлама юрамасть. Чӑваш Республикинче спортпа туслисен йышӗ куллен ӳсет. Ялта пурӑнакан ҫамрӑксен те майсем ҫителӗклех паян. Кашни муниципалитетра физкультурӑпа спорт керменӗсем пур. Комсомольски районӗнчи яш-кӗрӗм вара хӑйӗн вӑйӗпе спортзал уҫса сывӑ пурнӑҫ йӗркине аталантарма тӗв тунӑ. Янкассинчи ҫамрӑксем пушӑ вӑхӑта ахаль ирттермеҫҫӗ. Футбол, волейбол тата хоккей вӑййисемпе туслӑ вӗсем. 2012 ҫулта Александр Евграфов юлташӗсемпе тата ялта пурӑнакансемпе пушанса юлнӑ тӑванӗсен килӗнче хӑтлӑ спортзал уҫнӑ. Ҫавӑнтанпа вара ҫамрӑксем ирӗклӗ кӗрешӳпе тата бокспа ҫывӑхрах паллашнӑ. Хальхи вӑхӑтра ҫамрӑк ачасем эрех ӗҫсе, пирус туртса аташса ан ҫӳреччӗр тесе, туслӑ пурӑнччӑр тесе ҫак спортзала тума шутларӑмӑр. Мӗншӗн тесен халь пӗтӗм ача компьютер умӗнче, а спортзал ӗлӗкренпех пӗтӗм ачана туслантарать, вӑйлӑ дух парать и пӗрле пурӑнма вӗрентет. Ҫывӑхри ялсенчи яшсем те пысӑк кӑмӑлпах килеҫҫӗ кунта шӑм-шака ҫемҫетме. Паллӑ боксер Федор Емельяненко пек пуласшӑн вӗсем. Мӗн кирлине ҫамрӑксем хӑйсен укҫипе туянса пӗтӗмпех вырнаҫтарса лартнӑ. Чӑн-чӑн спортзал валли пӗтӗмпех пур. Урайне гимнастика мачӗсем сарнӑ, бокс валли грушӑсем тата ытти тренажер хатӗрсем вырнаҫтарнӑ. Ҫакӑн пек тӑрӑшса хатӗрленсен тӗрлӗ шайри ӑмӑртусемпе ҫӗнтерӳсем паллах вӗсен малашне пулӗҫ. Ку вӑхӑт ыйтӑвӗ ҫеҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков. Раҫҫейри ял спорчӗн хӗллехи вӑййисене хутшӑнма тивӗҫ хастарсене нумаях пулмасть Етӗрнере палӑртрӗҫ. Халӗ вӗсем Пермь тӑрӑхӗнче иртекен ӑмӑртусене тухса кайрӗҫ. Урал тӑвӗсен ҫывӑхӗнчи Чайковский хулинчи ӑмӑртусене Чӑваш Енӗн 25 ҫынран тӑракан ушкӑнӗ хутшӑнать. Вӗсем ялта анлӑ сарӑлнӑ спортӑн сакӑр тӗсӗпе, йӗлтӗрпе чупса, кире пуканӗ йӑтса, шашка-шахматпа выляса тата сӗт суса ӑмӑртаҫҫӗ. Пирӗн республика сборнӑйӗ питӗ ҫамрӑк. Вӗсенчен эпир кӗтетпӗр ҫӗнтерӳсем. Ҫамрӑксем яланах усам ҫӗнтерӳ тӑвасшӑн это. Шанатпӑр, что хамӑр регионсем хушшинче эпир призерсем пуласса. Доерсен командисем, механизаторсен командисем, шашистсен командисене, гиревиксен командисем ҫӗнтерӳҫӗсем пуласса шанатпӑр. Нумай ҫул хушши ял спортсменӗсен ушкӑнӗ улшӑнман. Кӑҫал вара хӗллехи вӑйӑсене каякансем хушшинче ҫамрӑксем те чылай. Вӗсем пӗлтӗрхи вуннӑмӗш вырӑнтан ҫӳлерех ҫӗкленесшӗн, кӗрешӳре ӑнӑҫлӑрах хӑйсене кӑтартасса шанаҫҫӗ. Халь ӗнтӗ эпир Раҫҫее капӑр, пирӗн Чӑваш Республикине хӳтӗлетпӗр тес патӗнче. Пӗрремӗш вырӑн йышӑнма ӗмӗтсем пур пирӗн. Пирӗн команда питӗ ҫамрӑк халь. Вӗсен пурин те вӑй-хал нумай. Ҫавӑнпа та пӗрремӗш вырӑн йышӑнатпӑрах пуль ӗнтӗ. Пӗрремӗш пулмасассӑн та на пьедестале пыма тӑрӑшатпӑр. Вӑйӑсенче хутшӑнакансен хушшинче чи вӑйлисем Удмурт Республикинчи тата Пермь крайӗн ял спортсменӗсем. Чӑваш Республикин спорт тата ял хуҫалӑх министерствисенче вара пирӗн команда вӗсенчен юлмасса шанаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Екатерина Абрамова, Андрей Спиридонов. Ҫакӑнпа паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.